Governu dawalu liuhusi Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria husu ba governu foun atu kontinua halo distribuisaun ai-han sesta bázika ba reklamante sira ne'ebé to'o agora seidauk hetan direitu ne'e. Kestaun ne'e fó sai husi Ministru Turizmu, Komérsiu Indústria, José Lucas do Carmo, ba jornalista sira Tersa ne'e, iha salaun MNEK Pantai Kelapa, Dili. Husu governu tuirmai atu nafatin oinsá fó prioridade ba ita-nia agrikultór sira, ita-nia produtores lokál sira. Maneira lori mai ne'e kestaun mais tékniku ne'ebé jestór sira mak ho ita-nia produtór sira mak ho. Nia afirma, relatóriu sira-ne'e hotu ona, tanba ne'e hein ministru foun mai atu entrega ba sira. Ida mai ne'e, mai mós sei hala'o knaar hanesan governu. Tanba ne'e, saida mak governu ne'e la finaliza, foun mai tenke kontinua finaliza. Iha fatin hanesan, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia, Joaquim Amaral dehan, loloos sira-ne'e reklamantes ba sesta bázika hetan hotu ona, maibé tempu limitadu. Madalena Horta, STL News.